سلام، به کانال پرو انگلیش اکادمی خیلی خوش اومدید. امروز قراره چند تا اصطلاح قشنگ و کاربردی یاد بگیریم و اونا رو جایگزین I'm sorry کنیم. بریم و با این اصطلاحات آشنا بشید. My bad. My bad. Oops, my bad. We've been waiting here for hours. Shit. Sorry. My bad. I'm sorry. My mistake. My mistake. My mistake. My mistake. My fault. My fault. Sorry, my fault. Sorry. My fault. Sorry. My fault, my mistake and my bad هر سه به این معنی که اشتباه از من بود. با این تفاوت که my fault و my mistake یه مقدار رسمی تر از my bad هم. I messed up. I messed up یعنی که من خراب کردم. باز هم همون مفهوم داره، اشتباه از من بود. Sorry I messed up your church. Oh, that's all right. I'm sorry I messed up the box of snakes. I'm sorry. I messed up. Forgive me. Forgive me. اینکه ببخشید. عذر میخوام. You don't deserve this. I'm sorry. Forgive me. If there's one thing I hate more than clergy, it's lawyers. So please, all right? Tell Jesus I said I'm sorry. Forgive me. Sorry? Forgive me for saying. Oops. Oops. Oops به معنی ای وای، آخ آخ. توی مکالمات خیلی دوستانه استفاده میشه. Oops. Nobody told me it was uncrackable. Oops. Like you did with Takagi. Oops. Oops. Sorry. No. I apologize. I apologize. من اینکه عذر میخوام. خیلی هم عبارت رسمی هستش. If I disrespected you, I apologize. I apologize for leaving without saying goodbye. I apologize. I goofed up. I goofed up. I goofed up یعنی که سوتی دادم، خطایی کردم. That was very good. I goofed up a little bit. I guess I goofed up. I guess I goofed up. Sorry. I screwed up. I screwed up. I screwed up به معنی اینکه گند زدم، باز همون حالت خرابکاری کردم و این. Screwed up. And I went wrong. Also, I think I screwed up with your daughter. Yeah. I screwed up. I know better. Do you think I screwed up? ممنون که مثل همیشه ما رو همراهی کردید و با لایکاتون حمایتمون میکنید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر ما کانالمون رو سابسکرایب کنید.